Tere, mina olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toompark. Eetris on järjekorras 144. osa kv.ee kinnisvara podcastist. Ja tänane külaline on Priit Vare. Priit on Larseni tegevjuht, asutaja, osanik. Tere, Priit! Tervist, Tõnu, ja suur tänu tagasi kutsumast mind, et vaatasin 3 aastat ja natuke peale on mööda läinud eelmisest usutlusest. Ja siis täna hommikul otsisin seda eelmist podcasti kiiruga, et vältida seda, et ma ei paneks 3 aastat hiljem sama kampsunit selga. Et see oleks ju tõeline fopaa. Ja siis vaatasin selle video üle ja siis, selle video pildi ja siis vaatasin, et et ikkagi 3 aastaga on vanemaks jäädud. Et ise ei pane tähele, aga kui niimoodi 3 aasta tagust intervjuud korraks lahti teha, siis tuleb tõdeda, et kinnisvaraturg on, ma ei teagi, kas see on kinnisvaraturg, mis on vanemaks teinud või on see, et on 2 väikest last kodus, aga võib-olla nende kombinatsioon. Võib-olla lapsed vastupidi hoiavad noorena, hoiavad tegusana. Ja kinnisvara muudab vanemaks ja lapsed nooremaks ja siis kuskil keskel saab kokku. Aga Larsen, majutusäri, üüriäri, aga võib-olla ma ei peakski seda siin avama, et räägi ise võib-olla endast, enda sellisest positsioonist kinnisvaraturul, mis sa teinud oled, mis sa praegu teed ja võib-olla siis konkreetselt Larsenist ka üht-teist kuulajale, kes lõpuni kursis ei ole. Jaa, hea meelega, et mulle meeldib väga rääkida Larsenist ja endast, et Larsen aastaid tagasi me tegutsesime elukondlikul kinnisvara arendusturul, aga sellest on juba omajagu aega möödas, et täna me oleme keskendunud majutusturule. Et me oleme üks Eesti suurimaid majutusettevõtteid, kui vaadata tubade arvu poolest või tubade arvu arvestuses. Ja meie portfellis on täna üle 600 stuudio stiilis sükse kööginurgaga majutusruumi. Maakeeli nimetatakse neid kas väikekorteriteks või mikrokorteriteks. Et kui keegi ütleb nagu üürimaja või üürikorter, siis ega ma tingimata nagu parandama ei hakka seda, et me ise defineerime ennast kui majutusettevõtet, aga see on selline nüansi küsimus. Ja kui täna on meil selline 600 pluss, kas korterit või majutusruumi, kuidas sulle meeldib öelda, siis juba nüüd vähem kui kuu aja pärast me avame enda 6. hoone. See on esimene hoone meil kesklinnas, see on Väike Ameerika tänaval. Selle nimeks on The Diplomat, ehk siis diplomaadimaja. Võite uurida, teen siin häbitut reklaami, võite vaadata thediplomat.ee, et seal on juba see asi üleval. Ja siis selle maja avamisega me siis liigume oma tubade või korterite arvuga sinna 800 lähedale. Et siis juba nagu midagi on, ütleme nii. Kuule, üht-teist nagu tundub, et 800 tuba, jah, et pole paha. Ma praegu olen natuke segaduses. Ma valmistasin saateks ette, vaatasin Statistikaameti värsket infot, värsket siis eelmise aasta summaarset infot ja Tallinna kohta see ütles, et on 127 majutusasutust kokku 1733 toaga. Kuidas need numbrid haakuvad, kas teil on tõesti siis siuke kolmandik turust olemas, et vist nagu ei ole nii palju või? Ei, ma natuke kahtleksin selles tubade arvus. Okei, jaa, ma korra siin midagi panin praegu, panin 9500, jah, okei, ma vaatasin vale numbrit kuskil, jah, 9500
tuba, nii et kui te lähete 800 kanti, siis ümardame, et peaaegu 10% siis tubade arvust. Okei. Seda ma vaatasin, midagi ei klapi, aga nüüd. Jah, aga see kõlab ka täitsa uhkelt, et pea 10%, aga jah, siin ongi oluline eristada seda, et tubade arvu turuosa ei ole sama, mis käibe turuosa, kuna klassikaliselt majutusruumid ikkagi on hotellitoad ja teenivad, eks ju, hotelli käivet, hotelli päeva hindadega. Et meil on endiselt lõviosa majutusruume ikkagi, inglise keeles on selline termin nagu extended stay, ehk siis selline keskpikk majutus ja pikk majutus, et seal, siis me jõuamegi juba sinna sellesse vestlusesse, kuidas tänapäeval üüriäri ja majutusäri, nende piirid, eks ju, hägustuvad. Et seal selles sektoris me tegutseme, kus me nägime tühimikku siis, kui me Larseni esimese maja avasime, et hästi lihtsalt selgitades siis, ja ma olen seda ilmselt korduvalt ka teinud ka sinu suunas, et kui ühes spektri ääres on hotellid, teises spektri ääres on üürikorterid, siis me tegutseme tegelikult justkui nende mõlema spektri otstes ka, majutuse pikkuse mõttes, aga kogu see keskmine osa seal on olnud pikalt, eks ju, täitmata, et mis siis, kui ma tahan 8 kuuks tulla või 6 nädalaks või semestriks või ma ei tea, kui kauaks ma tahan tulla, et siis sellele ei ole turul olnud head lahendust pikalt, sest kaua sa ikka jõuad seda hotelli päeva hinda taguda, eks ju, kui sa võib-olla oled tulnud Bolti või Wise'i Brasiiliast katseajale, sa saad 3 kuu pärast teada, et kas sa jääd Eestisse või sa lähed koju tagasi katseaja lõpus, aga turudünaamika on selline, et sul on hästi ebamugav olnud leida endale selline peatuspaik selleks 3 kuuks, eks ju. Seal on nagu mitu probleemi, sa ei tea, kui kaua sa oled, eks sa ei tea, kui pikka lepingut teha. Ja teiseks sul ei olegi vastaspoolt, kes sulle tahaks seda 3 kuu lepingut pakkuda, eks ju. Et siis seal me nägime millalgi seda turu võimalust ja pärast seda me oleme siis tegelikult kogu selle spektri ära täitnud, et nüüd saab siis meie käest nii lühimajutus klassikalist kui keskpikka, kui täitsa pikka steid. Jah. Võib-olla ma ei peaks seda ütlema, aga mingi segment on veel paar tundi, aga see selleks. Aga lähme siin siis niisuguse asja juurde, et väga hea, et saime teada, et kus siis Larsen on, aga kuidas sa sellise üldise olukorra mis hinnangu sa üldisele olukorrale annaks siis majutusturul või ütleme selles segmendis, kus te siin siis nende äärmuste vahel olete, et lihtsalt 1-10, et 10 on nagu eufooriline turg, et kõik on nagu nii hea, et paremaks minna enam ei saa ja 1 on, et kõik põleb. Hea küsimus kohe niimoodi kvantifitseerida. Kui ma oleks hea poliitik, siis ma kuidagi pareeriks selle küsimuse ära ja ei vastaks sulle konkreetselt, lükkaks tagasi, eks. Aga ma proovin seda poliitiku vastust nagu esimese hooga ja siis ma proovin konkreetsemaks minna, et tegelikult ma tulen selle juurde tagasi, et majutusäri ei ole, eks ju, üks turg. Et kui vastata sellele isegi numbriliselt, siis peaks esmalt ära defineerima, et mis osale sellest turusegmendist ma vastan. Aga kui rääkida klassikalisest ütleme hotelliärist, siis ma ütleksin, et seal pigem on väga keerulised ajad. Meil on tänaseks piisavalt endal kogemust ja turuosa ja mahtu, et nendest mõlemast sektorist pikaajalisest ja ka lühiajalisest midagi arvata, vähemalt enda kogemuse põhjal rääkida, eks ju. Ja täna me näeme, kui rääkida sellest lühisegmendist klassikalisest majutusest, siis
väga-väga keeruline on teha prognoose. Et see jutt, mis on ka teised turuosalised meedias rääkinud, et suve ennustamine on pea võimatu. Inimeste otsustus, see periood, et kui pikalt või lühidalt nad ette teevad see valikut, see on järjest lühenenud. Ja see on läinud sinna maale välja, kus hommikul sul vaatab vastu 40% täituvus ja siis tegelik täituvus tuli 90%. Ja see tuleb, ei tea kus kohast, et üks ja täiesti anomaalselt see turg vahepeal käitub, et eelmine nädal oli selline seik, oli vist eelmine nädal, kus üks Tallinna ikkagi üks tipphotellidest broneeris meie majadest tube juurde, sest neil oli endal kõik välja müüdud ja turul oli kõik välja müüdud. Ja tuleb ette päevi, kus ei ole Tallinnas hotellituba võtta, aga sellest ei tohiks kindlasti järeldada, et turul läheb hästi, et tegelikult need on nagu sellised üksikud seigad ja üleüldiselt ma ütleksin, et selles segmendis ma ise vaatasin üle, enda mingeid hooneid, mis meil on olnud 3 aastat tagasi ka bilansis ja opereerimises, siis lihtsalt tuua nagu näide, et 2 või 3 aastat tagasi oli meil ööhind oli 2 eurot madalam, kui on täna. Ühes teises majas oli sama hind. Kui sa võtad 50 euri asemel 3 aastat tagasi, võtad täna 52 euri öö eest, siis see ilmselgelt ei tähenda, et sul läheb hästi, on ju. Et see inflatsioon tegelikult on päris karm olnud ja sisendhinnad väga palju tõusnud, nii et see turg kiratseb minu meelest ja mis tekitab ka probleeme on see, et on tulnud, ütleme, et kui on teatud suured hotellid või ütleme hotellid, mis on tugeva brändiga ja kindlasti ütleme ka see hotelli kogemus on kõrgemal tasemel, kui on Larseni hübriidmajades, kus on ikkagi personaalne teenendus ja ei ole automatiseeritud teenus, eks ole, et on check-in'i lauad ja catering ja kõik see, et kui nemad küsivad öö eest, piltlikult öeldes mingil näide on, ütleme 60 eurot, siis me ei saa mitte mingi valemiga küsida ise 65 või 55 isegi, et dikteeritakse turul tihti meie hind ära nende teiste poolt, eks ju. Ja kui on vaja teha dumpingut, siis kõik söövad seda suppi. Et paraku selles segmendis on hetkel nagu sellised täitsa keerulised ajad. Mis puudutab pikaajalist segmenti, vaatasin ka neid hindasid lihtsalt huvi pärast, et mis on aastate jooksul toimunud. Ja meil on samamoodi seal mõned majad, kus on 3 aasta jooksul toimunud selline võib-olla 10% hinnatõus. Mõned majad, kus on sama hind, kus 3 aastat tagasi. Ja see, kui minna nüüd COVID-i eelsesse aega, siis enne seda oli, ma ei tea, 10-aastane trend, kus iga aasta üürihinnad tõusid 7% keskmiselt. Ja pärast seda on olnud ikkagi suhteliselt flat. On olnud üks Black Swan teise järel, eks ju, et kurioossel kombel Ukraina sõda tegelikult tõstis üürihindasid Eestis. Ja siis on olnud hulk nagu erinevaid sündmusi, mis on seda ühte või teises suunas mõjutanud, aga laias laastus ma ütleksin, et hinnad on suhteliselt staatilised olnud pikka aega. Et jah, selline seis on hetkel turul. Väga põhjalik. See nagu, et lühike otsustamise periood, sellest räägivad näiteks mingid festivalide ja selliste kontserdite korraldajad, ka sündmuste korraldajad, kes ütlevad, et väga suur hulk pileteid ostetaksegi sama päev ja
ja kui ma tahtsin eelmine nädal kinno minna ja mõtlesin ka, et ostan hommikul õhtuks pilet ja avastasin, et nagu normaalseid istekohti ei olnudki, siis see pigem oli, ma arvan, suur üllatus ja erand ja ma ei läinudki. Ma tahaks vahele öelda, et ma väga sooviks, et turistid ja hotelli ja majutushoonete külastajad hakkaksid käituma selliselt, nagu käitub Draamateatri klient. Et kui mu abikaasa teeb ettepaneku, et läheme teatrisse, siis ma täna teen lahti Draamateatri kodulehe ja seal ei ole oktoobri lõpuni mitte ühte Tallinna etendust, kus ei oleks kirjas kõrval, et välja müüdud ja sealt edasi enam pikemat ette osta ei saa. Nii et see on huvitav, et mingites valdkondades inimesed on hakanud näiliselt nagu pikemalt ette ostma ja mingites valdkondades hiljem. Ja ega Linnateatriga ka parem lugu ei ole. Aga kuidas nagu ikkagi, et üks asi on, kuidas nõudlus teeb otsuseid, aga kas nõudlust üldse on, et ma jälle vaatasin Statistikaameti numbreid ja 25 aastal oli meil majutatute arv 2% suurem aasta varasemast, 2%, see on siuke, mitte midagi. Ja mis ma lihtsalt siia täienduseks ütlen, et -1% olid Eesti inimesed ja +5% välismaalased. Kuidas sa nagu seda siis inimeste arvu iseloomustaksid, kas neid teil liigub rohkem või vähem ja kes nad on nad Eesti inimesed, välismaalased? Jah, see on hea küsimus, et me ise Larsenis oleme, ütleme, olude sunnil rakendanud kogu aeg sellist ärimudelit ja opereerimismudelit, mis tegelikult on osutunud väga heaks, ma ütleksin, selliseks strateegiliseks eeliseks päeva lõpuks. Et me oleme pidevalt mänginud enda selle pikaajalise ja lühiajalise majutuse proportsiooniga. Et seda klassikaline, eks ju, hotell ei saa teha ja ei tee ja tavaline üürikorteri omanik seda ka ei tee, eks ju. Et see lihtsalt nõuab teatud operatiivset aktiivsust ja ma ütleksin, et me näeme seda, et me peame järjest paindlikumad olema nende segmentidega mängimisel. Ja see toob tohutult palju operatiivset komplekssust meie süsteemi juurde, et ma toon nagu näite, et meil on täna, ma väga mööda ei pane, aga ma ütleks, et meil oli juulikuus nagu see super short stay segmendi osakaal portfellis oli võib-olla 30%, 30-40% vahel. Kui pikk see on ajaliselt? 1-2 ööd. Ehk siis meil on, ütleme, paarsada tuba oli juulikuus meil nagu klassikalises hotellisegmendis. Ja septembri alguseks see eesmärk on see nihutada alla 10%. Ehk siis sul on 250 tuba juulis hotellis, aga sul on septembris 60 tuba või 50 tuba hotellis. Ja see tekitab nagu sellise operatiivse komplekssuse just nagu koristustööjõud ja kõik muud 100 asja, millega lihtsalt on väga vähesed operaatorid, ma arvan, kes on sellises nagu vees harjunud ujuma, aga see mulle tundub, et ongi nagu järjest rohkem vajalik selline oskus, et olla paindlik. Konkreetselt su küsimusele ei vastanud, aga see lihtsalt viis mu nagu sellele mõtterajale, et me ise võib-olla nagu nii palju ei pööragi nagu tähelepanu sellele, et kuidas on nagu kohaliku ja välisturisti proportsioon, vaid meie jaoks nagu üks olulisemaid asju, mida me jälgime, on nende segmentide just selle pika ja lühiajalise segmendi spektri see
allocation nii-öelda, et me sellega mööda ei paneks ja seal me siiamaani otsime seda nii-öelda tõde, et kus tasub olla. Et kas tasub olla rohkem spektri siinpool servas või sealpool servas, sest see ka ajas kogu aeg muutub, sõltuvalt sellest, kui tugev on üks või teine nendest segmentidest, et see on see, millega meie võimleme nii-öelda päevast päeva, on selle tasakaalupunkti otsimine ja see kogu aeg liigub. Jah, et iseenesest vahet pole, mis nahavärviga inimene raha maksab, eks, et aga kas nagu selline Eesti klient versus välismaa klient, kas siin mingid sellised erinevad müügikanalid ei ole või kanalid on ikkagi samad, kuidas klient teieni jõuab? No kui nüüd võtta nagu see hotellisegment, siis ma ütleksin, et laias laastus seal on meie klient sama, mis Tallinna keskmine hotelli klient. Et kui vaadata nagu rahvuse järgi seda segmenteerumist, mis puudutab pikaajalisemat või sellist keskpikka majutust või üürikorteri laadset nagu majutusperioodi pikkust, ütleme isegi sinna aasta lähedale, siis seal meil on tegelikult just meie portfellis, see on hästi individuaalne meile, on Eesti maalaste ja välismaalaste vahekord on suhteliselt 50-50, mis on huvitav, et pooleks ja mida veel välja tuua on see, et kui võib-olla Larsenit on seostatud tudengimajutusega, siis tegelikult tudengite osakaal meie pikaajalisest kliendist on alla 15%. Ja ehk siis, et on ikkagi väga palju projektitöötajaid, selliseid välisspetsialiste, ajutiselt Eestisse kolivaid inimesi, ettevõtete töötajaid. Tudengeid on kindlasti ka, et tudengid on meie jaoks alati olnud oluline kliendigrupp majade käivitamisel, sest meil on alati ajastus olnud selline, et me avame uut maja sügisel ja tudengid on võib-olla domineeriv kliendigrupp just sellel esimesel alguse ajal, aga siis, kui nemad vaikselt nagu välja filtreeruvad, näiteks välistudengid 5 kuu pärast või midagi sellist, siis see tasakaalupunkt tekib hoopis nagu teises kohas. Tudengite proportsioon tegelikult on suhteliselt väike ja ma arvan, et see tuleb ka sellest, et tegelikult kuigi me ei ole hinnad ei ole liikunud väga, nagu ma mainisin, siis et tudengi jaoks ikkagi võivad majad kohati jääda kalliks. Okei, aga liigume siit edasi, ütleme niimoodi pakkumise poolele, vaatasin, et Tallinnas oli eelmisel aastal 127 majutusasutust, nüüd jah, tubade arv oli ikkagi, ennem panin mõssa täiega, oli kuskil seal 9500 nõksa peale ja 20 400 voodit, kuskil 2,1 voodi kohta keskmiselt toas, see on üsna stabiilne on olnud ja majutuskohti tuleb juurde, et keda teie näete enda peamiste konkurentidena? Et kes te olete sellised, ei lind puus ega kala vees ja et palun nimeta nimed, et keda sa kõige rohkem kas kardad või jälgid või kuidas? Tegelikult me ei karda kedagi, sest et vastasel juhul me peaks kartma kõiki ja see oleks päris nagu keeruline psühholoogiline situatsioon, et ja mida ma sellel mõtlen, on see, et me tegelikult konkureerime ju kõigega, et hotellidega, Airbnb korteritega, tavakorteritega, ühiselamutega, teiste nii-öelda service apartment tüüpi toodetega, et tegelikult klient võrdleb neid kõiki samas telefoni ekraanis ja kv.ee-st ta leiab meid kõiki ülesse. Booking.com'ist ta leiab meid kõik ülesse ja hetkel veel ma näen, et see on nagu muutumas, aga ikkagi keskmine klient ei vali selle järgi, et
et mis lisaväärtusi see toode pakub, et kas ta on nii-öelda serviced apartment, vaid vaadatakse hinda, asukohta ja mis on nagu meie puhul olnud väga oluline osa meie ärimudelist, et vaadatakse seda, et kas on tingimused on paindlikud. Ehk siis, et see on seesama asi, millest ma enne rääkisin, et kui sa tahad tulla ebamääraseks perioodiks, siis turg tegelikult juhatab ise oma enda tekitatud piirangutega kliente meie ukse taha. Sest et on vähe teisi, kes on viitsinud seda vaeva ette võtta, et teenendada nagu sellist hästi voolavat kliendi gruppi. Aga jah, et vaadatakse hinda, asukohta ja ma just enne, kui see vestlus meil hakkas, ma istusin lõunalauas ühe kinnisvara arendajaga, kes plaanib teha ja neid ei ole, nad ei ole kindlasti ainsad, et neid on mitmeid, kes plaanivad teha kas kesklinna või selle lähedusse sellist, ütleme, üürimaja laadset toodet ja neil ei jookse numbrid välja. Et numbrid ei jookse välja sellepärast, et 25 ruudune ühetoaline on nagu toode, millele ei leidu väga palju klientuuri täna. Et selline high-end serviced apartment stuudio on nagu keeruline toode. Et see on ka üks põhjus, miks me enda väike Ameerika tänava majas tegelikult teeme 14-15 ruuduseid majutusruume. Ja see hüpotees on nagu hästi konkreetne, et me usume, et on piisavad kliente, kes on valmis tegema kompromissi ruumi suuruses, kui nad saavad vastu hea asukoha, see toode ise on kvaliteetne, lihtsalt ruutmeetreid on vähe. See toode on targalt planeeritud, sul on kliendi tugi, sul on no hassle, me pakume tänapäeval igasuguseid lisa nagu kellasid ja vidinaid, et saab deposiidi vabalt tulla, on mööbleeritud, eks ju, kõik need ruumid ja nii edasi, et seal on palju hüvesid, aga et meie oleme nagu selgelt läinud selle peale välja hetkel enda portfellis, et inimene vaatab hinda kõigepealt ja selleks, et head hinda kliendile pakkuda, on vaja minna ruumidega väiksemaks. Et tegelikult inimene ei veeda tihti väga palju aega oma peatuspaigas, kui ta on tööinimene või tudeng või selline aktiivse elustiiliga ja meie oleme nagu seda teed läinud. Kindlasti on täna Tallinnas kohta turul kvaliteetsele üüritootele, mis on mõeldud natukene teisele segmendile, võib-olla ta on mingis teises eluetapis juba või ta on perega, aga ma arvan, et see, et neid tooteid ei ole turule tulnud, näitab seda, et need numbrid seal ei jookse hästi välja, et muidu need oleks juba ära tehtud. Et inimesel pole eluks palju ruumi vaja ja nüüd kui panna siia kõrvale, et meie sellised maailmalõpu ennustused, et AI tuleb, et siis Matrixi filmis oli päris vähe inimestel ruumi ette nähtud. Aga eks tulles nüüd ikkagi tänasesse kaugest tulevik või lähitulevikust tagasi, et aga ometi eks teie toote osa on hoones olevad sellised ühiskasutuses olevad ruumid. Et äkki paari sõnaga kirjeldad, mis need on ja kui oluliseks sa toote juures neid pead, et sa just tegelikult ju väitsid ka seda, et hind. Aga olegi konkreetset küsimust, et andsin lihtsalt suunas. See on päris nagu selline nüansirohke küsimus ja teema, et kindlasti ei saaks öelda, et iga majutushoone, kes tahab ka keskpikas ja pikas segmendis tegutseda, peab omama co-living funktsioone.
seda nagu niimoodi ühe mütsiga ei saaks lüüa. Et isegi meil on olnud teatud hüpoteese mingites asukohtades, mis ei ole meie olemasolevad hooned, et võib-olla oleks, mõjuks nii-öelda müügile või kliendi huvile positiivselt, kui neid alasid ei oleks. Sest et nad võivad viidata, mitte nagu, et see oleks nagu õige järeldus, aga nad võivad viidata, et nendes majades on lärmakas elada. Et seal käib pidu ja pillerkaar ja üks suur fiesta. Ja kui otsitakse sellist rahulikku või professionaalsemat nagu keskkonda, siis ühisalad võivad mingites kliendisegmentides hoopis nagu tekitada vastupidise reaktsiooni. Aga need on nagu sellised nüansid, et mis me ja alati ei saa öelda ka seda, et me oleme arendajana ja operaatorina teinud hoonesse ühisalad just sellepärast, et tingimata me usume, et see on hädavajalik. See võib olla palju praktilisem põhjus, et mingi osa sellest hoonest võib-olla, kuhu majutusruume ei saanud üldse projekteerida või kus ei olnud piisavalt päikesevalgust või oli maa all või mis iganes. Et see võib hoopis olla mingisugune palju praktilisem põhjus, miks need üldalad on. Aga siiski me laias laastus me usume sellesse, et lõpuks see turg ikkagi kasvab, selles turus meis konkurents kasvab ajas, kuigi praegu me oleme seal nagu suhteliselt, seal ei ole väga palju sarnaseid ettevõtteid veel, siis tulevikus ikkagi hakkavad need nüansid mängima ja me proovime ikkagi teha nii palju kui võimalik majadesse jõusaale, et need on asjad, mis müüvad hästi. Me proovime teha nii-öelda elutubasid, koosolekuruume. Me oleme võtnud selle suuna, kus meil on pesupesemisruumid eraldi, et ei ole, ja alguses me olime selles suhtes skeptilised, et me ei olnud kindel, kuidas kohalik inimene seda vastu võtab. Aga tegelikult väga positiivselt, sellepärast, et väikses 20 ruuduses korteris sind hakkab lõpuks häirima see, kui sul pesumasin undab. Et suuremas korteris või majas sa ei pane seda tähele, sest et sa saad ukse vahelt kinni panna. Aga tegelikult kliendid just eelistavad seda, et neil ei ole seda korteris seda pesumasinat üllataval kombel. Ja nii edasi, et nüüd kui me avasime enda viimase maja Sume, et seal on ka väga suured välialad, terrassid, kasvuhooned, et me ikkagi ütleme nii, et me ei ole valinud seda teed, mida võib-olla pahatihti kunagi ammustel aegadel kinnisvaraarendajad viljelesid, et täideti nii-öelda see haljastusnõue ära nagu minimaalselt kõige odavama elupuekiga, mis sai ja et me ikkagi mõtleme selle elukeskkonna peale. Ja nüüd meie uues hoones Diplomaadis, seal on planeeritud ka väga ägedad nii-öelda lisad sellele majutusruumile lisaks, et sinna on planeeritud suur restoran, sinna on planeeritud äge talveaed, sinna on planeeritud hoovis selline privaatne aiakene maja klientidele, jõusaal loomulikult ja seal on ka sellist asja proovime nagu, mis võib natukene kõlada, kuidas igaüks mõtleb enda rikutuse tasemel, aga rendisaun, et Eestis, ma just vaatasin hiljuti ühte mingit saatelõiku ETV-s, kus räägiti ka nagu turismist ja ma jagan seda arvamust, mis seal väljendati, et saunakultuur on üks asi, mida välisturistid Eestiga seostavad. Ja kui tuleb hotelliklient, tihti ta ei ole mitte kunagi saunas käinudki. Ja kui hotellis seda võimalust pakutakse ja pakutakse seda privaatselt, et ei ole siis see lahendus, kus sul ainult mõnes üksikus sviidis on privaatne saun, aga sul on renditav sauna väike kompleks,
et proovime nagu sellist lisa, et me kogu aeg katsetame, et mis töötab ja mida kliendid vastu võtavad. Aga see nii-öelda, me oleme sellest välja kasvanud minu arust, kus me ostame 3 lauamängu lobisse ja nimetame seda co-livinguks, et seda nagu kliendid näevad sellest läbi. Väga hea, et andsid väikse ülevaate ka, mis Väike-Ameerika tänavale kerkimas on, aga Väike-Ameerika tänav, see on kesklinn. Siis on teile üks asukohana Mustamäe linnaosa, ja Haabersti. Et kui me nüüd seoks nagu sellist pakkumist ja klienti siin omavahel, et ma küsiks nagu niimoodi, et kas need Mustamäe, Haabersti ja kesklinna toode on erinev omavahel ja kas Mustamäe, kesklinna ja Haabersti klient on omavahel erinev? Jah, hea küsimus. See kesklinna hoone Diplomaat, et see on selline hoone, mis on projekteeritud ja ehitatud selliselt, et me absoluutselt ei välista, et see hoone muutub 90% või 100% ulatuses klassikaliseks hotelliks. Sest tal on see asukoha mõttes see potentsiaal olemas. Ja see on projekteeritud suur köök ja nagu toitlustusvõimalused ja kõik lisafunktsiooni, mida ma mainisin. Et see on hästi huvitav projekt selles mõttes, et mis võib-olla väljendabki seda paindlikkuse poolt, mida ma enne ka mainisin, et me ei näe lõpuni ette, milliseks selle hoone nii-öelda proportsioon kujuneb kliendigruppide mõttes. Aga seal on võimekus olemas minna 100% ja täiesti short stay ärisse. Aga seal on võimekus ka olla 100% nii-öelda extended stay segmendis. Et see maja nagu pakub kõige rohkem potentsiaali olla nii-öelda päris hotell. Teised hooned on sellised, mis on ikkagi pigem, kui rääkida hotellisegmendist, automaathosteli tasemel, nagu selle teenuse mõttes ja seal on sul alati mingisugune nagu hinnapiir ees, et kui palju sa saad raha küsida öö eest, kui sul ei ole seda inimkontakti ja päris inimest nii-öelda siin tervitamas majas vastas. Et Diplomaadis meil on siis, lähme seda teed, et meil on päris check-in laud ja päris inimesed võtavad sind vastu ja nii edasi. Et see on meie jaoks täiesti ka uus katsetus, uus maailm. Aga selles kesklinna asukohas jah, et ma mõtlen, et mis me nagu teistmoodi tegime või kas me tegime või kas segmentides on erinevus. No me teeme seal kõige väiksemad toad, mis me oleme seni teinud. 14 ruudused, 15 ruudused kööktoad on isegi meie mõistes pigem väiksemas otsas, kui me keskmine toa suurus on seni kuskil 20 ruutmeetrit. Ja see on jällegi, see läheb selle hüpoteesiga kokku, et inimene prioritiseerib võib-olla kesklinnas elamist ja siis tal on kindel eelarve ja siis ta tegelikult ei vali selle põhjal, et kas seal on 18 ruutmeetrit või on 14 ruutmeetrit, aga see on tohutu erinevus meile äriliselt, et kui suuri neid tube saame teha. Ja sa mainisid, kus me veel oleme, et meil on huvitaval kombel juhtunud nii, et me oleme ka tegelikult Kristiine, meie esimene maja Liimi tänav on tegelikult ametlikult Kristiine linnaosa ja meie üks maja, stereomaja on ametlikult Nõmmel, kuigi meie kõrval on autoregistrikeskus, mis on täpselt meie maja kõrval, aga see on juba Mustamäel, et me oleme nagu saanud mitu asumi või see linnaosa linnukest endale kirja ja nüüd siis lõpuks ka kesklinn. Ja minu viga, et ma Liimi panin enda mõtetest, panin Mustamäele, aga jah, muidugi see on Kristiine.
Okei. Kuule, peame edasi liikuma, aeg kulub väga, väga kiiresti. Hindadest me natukene rääkisime, et hinnad on nagu väga, väga paigal siin püsinud, eks tõid välja, et siin sõda Ukrainast tõi, eks sõjapõgenikke, et see ajas hetkeks siis hindu üles, aga mis seis nagu praegu on sellises ja ettevaates, et kui ma vaatan kv.ee üüripakkumiste andmeid, siis sinna on nüüd ikkagi tulnud, ütleme selline tõusutrend on sisse tulnud, aga me oleme aastatagusest mõned protsendid kõrgemal. Aga et ja kui sa tõid mängu ka seda, et te olete moel või teisel hinnavõtja, ehk et kuskil mingid hotellid võib-olla määravad hindu ja te peate siis nendega kohanema, eks peavad nemadki kohanema, aga kuskil tuleb mängu see, et ikkagi kui kulud hakkavad väga pigistama, siis et Statistikaameti andmetel kulud kasvavad majutussektoris aeglasemalt mõnevõrra kui tulud. Aga et siis kui kulud hakkavad ikka pigistama, et eks tuleb ju hindu tõsta või okei, et ma võtan nüüd lühidalt kokku, et mis sa arvad nagu siis ikkagi hindade liikumisest praegu lähitulevikus? Ma arvan, et sellist kogu turgu läbivat suurt hinnahüpet ma ei prognoosi. Ma arvan, et on sellised üksikud võib-olla tugevad kuud või mõned üksikud tooted, mis suudavad head hinda küsida, aga klient üldiselt jääb, ma arvan, hinnatundlikuks. Ja ma arvan, et selline kasumlikkuse paranemine või selle kasumlikkuse otsimine või sellega sammu pidamine, see peab tulema kuskilt mujalt kui sellest, et loota, et saame lihtsalt 10-15% hindadele otsa panna. Et me ise oleme tegutsenud sellel turul, ma ei tea, 6-7 aastat ja me siiamaani alles nii-öelda peenhäälestame, aga kohati isegi seda ei saaks nimetada peenhäälestamiseks, vaid väga tugevalt veel otsime ja muudame organisatsioonis struktuuri, kogu aeg mängime sellega, et leida suuremat efektiivsust, paremat müüki, nutikamat seda kliendisegmendi juhtimist. Et meie nii-öelda enda mune kindlasti sinna korvi ei pane, et me loodame, et turg tuleb meile ise appi nende hindade tõstmisel, et meie leiame nii-öelda selle vee pigistame sellest kivist välja ikkagi enda organisatoorse efektiivsuse pealt puhtalt. Suuresti on nagu see meie hoiak. Aga seda on ka meil oluliselt, seal on neid kive, mille alla nagu vaadata palju rohkem, et kui sa oled ikkagi klassikaline hotell, sul ei ole mingit tohutut kliendisegmente, millega mängida enne neid pusletükke tõsta, et siis ongi keeruline ja mida ma olen ise kuulnud siin kolleegidelt on see, et paraku seda toodet mõnes mõttes lihtsalt lahjendatakse. Et see on see kurb osa, et ma toon mingi näite, ja seda ma ei tea nagu omast kogemusest, sest mul klassikaline hotelli kogemus tegelikult puudub, nii-öelda professionaalne karjäärikogemus, aga et kolleegid, keda me oleme Larsenisse palganud hotellidest, on seda peegeldanud, et nad näevad, et klassikalised hotellid otsivad järjest rohkem efektiivsust, et kui kunagi oli igal majal mingis ketis oli mingi peakokk, et siis nüüd on terve grupi peale üks, kui oli igal majal grupis oli mitu keskastme juhti, siis nüüd proovitakse tsentraliseerida juhtimist, et efektiivsust on pidanud hakkama otsima hotellid, arvan aktiivsemad, kui nad varem seda on teinud. Nüüd ma räägin hotellisegmendist ja aga et miks peab olema ettevaatlik sellega, et toode nii-öelda kliendi suunas ei lahjeneks,
et ma käisin eelmine aasta Viljandis, meile meeldib käia perega sügiseti Viljandis nädalavahetust veetmas korra aastas ja siis lähme ühte toredasse Viljandi hotelli ja vaatame, et hotellirestoran on kinni. Ja seal on silt, et oleme lahti ainult suvel. Ja noh, see on ilmselge, miks nad seda teevad, et neil ei jookse numbrid kokku ja nad kuskilt nagu lahjendavad seda toodet, et oleme olemas ainult suvel, okei. Aga ma näen nagu kohe sellest läbi selle, et neil on raske, et see nagu ja kahju on seda näha, et need märgid on nagu igal pool olemas, et kui varem olid mingid asjad olemas, ma ei tea, hotellitoas oli mingisugune asi olemas, nüüd sa pead seda asja minema küsima spetsiaalselt klienditeeninduselt, et seda saada, sest lootus on, et siis vähem klienti küsivad neid asju. Et on näha tugevalt seda survet ja me teame väga markantseid juhtumeid, kus on proovitud nagu minna vastu tuult ja teha väga luksuslikke tooteid ja need ei ole väga hästi läinud Tallinnas. Et ma väga loodan, et sellistel toodetel on endiselt koht olemas, et väga kurb oleks, kui nagu kogu see majutusturg põhimõtteliselt kogu aeg ainult otsib nagu seda efektiivsuspunkti selle pärast, et ei suudeta tõsta tulubaasi. Et selle asemel nagu kogu aeg otsitakse seda, kust on võimalik nagu kulusid lihvida, aga täna mulle tundub, et see nagu see trend on nagu sealpool. Kui hinda tõsta ei saa ja kulusid alla lihvida, ütleme siis nii praegu, et ei tohiks, siis üks võimalus võib olla ju madalhooajal vakantsust vähendada, et on siin mingid võimalused, et kui äkki? Või kuidas seal vakantsusega on, et kui suur, et ega te null vakantsust tõenäoliselt ei taotlegi? Ei, et jah, see vakantsus on huvitav teema, et mul tihti ka küsitakse, et mis teil vakantsus on ja just kui eeldatakse selle vastuse pealt, nagu tahetakse kohe hinnata selle äri edukust. Et see tegelikult, vakantsus on see, meie Larseni puhul vähemalt vakantsus on täpselt selline, nagu me ise seda krutime, sest me ei karda nii-öelda hindadega aktiivselt mängida selleks, et saavutada vajalikku vakantsust. Ehk siis meie puhul ei ole see küsimus nagu lõpuni õigustatud, et mis teil vakantsus on, sest vastus on see, et vakantsus on see, mis iganes me tahame, et see oleks. Aga küsimus on, et mis hindadega selle vakantsi saavutate, see on nagu tähtsam küsimus. Ja noh, me oleme ise ka otsimas nagu seda õiget vastust sellele küsimusele. Pikaajalises segmendis meil täituvus on kogu aeg üle 90%, et seal ei ole nagu, see ei ole mingisugune saladus ja tegelikult seal ongi nagu väga palju kõrgemat täituvust raskem saavutada, kui sul kliendid kolivad seal välja mitte kord aastas, vaid nagu tihemini ja sul jääb seal paar päeva mingisuguse korrastamise peale läheb nagu kaotsi, siis protsendid sealt pudenevad näppude vahelt suhteliselt kiiresti ja sa seal 95% peal ujud, siis on väga hästi. Lühiajalises segmendis me otsime hetkel seda vastust, et mis on õige vakantsi tase. Et meil on ajalooliselt olnud see, ma ütleks, et võib-olla liiga kõrge, 85% võib-olla nüüd täna otsime, katsetame sellist 70% peal ujumist, et põhimõtteliselt et ei ole, mingist punktist tekib see koht, kus ei ole mõtet seda ööd välja müüa, sellepärast, et koristus sööb selle kulu ära. Aga meie puhul vakantsuse kohta ma ütleks veel nii, et oluline on just see, et jälgida, mis on järgmise kuu, 2-3 broneeringute struktuur ja kui kiiresti me saame nende segmentide vahel nagu ümber lülituda, et see on nagu palju olulisem küsimus. Et vakants ise põhimõtteliselt ei ole nagu see A ja O, ma ütleks. Priit, kuule,
mul üks väikekorterit haldaja väitis midagi sihukest, et tema näeb, et temalt lähevad üürnikud ära ja nad ei lähe mitte siis kuhugi parema või ka halvema pinna peale, vaid nad lähevad sootuks Eestist ära, et just sellised digitaalnomaadid. Et kas sellised digitaalnomaadid vist nagu võiks olla ka moel või teisel teie kliendid ja kas sa kuidagi oskad seda teemat kommenteerida, kinnitada ja ümber lükata või tahad sa sellisel teemal midagi öelda üldse? Ja ma arvan, et need on nagu, kuidas ma ütlen? Sorry, ma segan veel vahel, et põhjus, miks nad Eestist ära lähevad, et Eestis on nii kalliks läinud, et nende palgatase on, kas ta on siin Eestis või Poolas või Hispaanias on sama, Hispaanias on liiga kuum, sinna ta ei lähe, et ta läheb võib-olla Poola näiteks. Nii, sorry, et see täpsustus jäi ütlemata enne. Jah, ma arvan, et mida suuremaks see portfell läheb, seda vähem sa võib-olla märkad selliseid võib-olla selliseid üksikjuhtumeid, et kui sul on portfellis 5 korterit näiteks ja sul ma ei tea, ühe korteriga on mingi story või sul üks korter lõhutakse ära, siis on võib-olla suurema tõenäosusega teed järelduse, et üürikorteri äri on riskantne ja seal on palju lõhkumisi ja seal kolitakse praegult minema aga mida suuremaks see portfell kujuneb, seda rohkem see muutub selliseks nagu statistiliseks nagu numbrite mänguks, et meie võib-olla seda nagu selliseid, võib-olla kellegi jaoks tegelikult üksikjuhtum on võib-olla üle võimendatud, et me ise nagu seda võib-olla niimoodi ei taju. Pigem digitaalnomaadid on meie jaoks sa ütled õigesti, väga oluline kliendigrupp ja startupide töötajad on oluline kliendigrupp. Et seda me küll jälgime mõnes mõttes nagu murega, kui Eesti näiteks suurtel startupi lipulaevadel näiteks ei läheks hästi või nende kasv takerduks, et see, aga jällegi see meie klient on niivõrd ikkagi see kliendi struktuur või profiil on niivõrd killustunud, et meil ei ole ühegi konkreetse kliendigrupi või kliendi pärast nii-öelda eksistentsiaalset probleemi. Et mul ongi alati raske vastata sellele küsimusele, et kes on meie keskmine klient, et see habemega nali, et see on see haigla keskmine temperatuur, aga mõnes mõttes see niimoodi on, et neid inimesi, kes meie teenust kasutavad, on nagu väga palju erinevaid profiile. Ütleme Eesti siis startupid ja kui seda rada pidi ühest küljest edasi minna, eks, et ja startupide töötajad, aga mitte sellest ei tahtnud ma rääkida. Startupidel võib-olla varsti töötajad liiga palju enam vaja polegi ja nad koondavad, sest AI teeb töö ära, et isegi minust on programmeerija saanud siin viimasel ajal. Kui palju teie oma töös kasutate AI-d, kas siis müügitöös, kuidagi mingi kommunikatsioonis, klientide segmenteerimisel, vakantsuste, käivete, hindade optimeerimisel, kogu sellises protsessis, mis on AI tähendab Larseni jaoks? Väga palju kasutame või mulle tundub, et palju, sest ma ei ole ise võib-olla väga tehnoloogia maailma inimene, et eks see on nagu suhteline, et kas me kasutame palju või vähe, et mõne arvates kindlasti seda võiks palju rohkem olla, aga loomulikult, et see on muutunud igapäevaseks tööriistaks ja ma toon ja hinnastamine absoluutselt, mis on meie maailmas, meie ettevõttes üks keerulisemaid küsimusi, et see dünaamiline hinnastamine on üks väga keeruline valdkond meie jaoks ja kus on väga olulised võidud peidus. Aga selline hästi maalähedane näide oli täna hommikul ma märkasin, et müügitiim nokitses mingi teemaga ja nad lahendasid ära mingisuguse 5 minutiga mingisuguse foto asja, mis muidu oleks nõudnud photoshooti, et meil on ühes majas on 2 twin bed'i, twin voodit ühes toatüübis
ja me tekitame siis sellest ühe teise toatüübi nii-öelda variatsiooni juurde, kus ei ole 2 voodit, vaid on 1 voodi ja 1 töölaud. Ja noh, selle asemel, et nüüd minna sinna majja ja see tuba tühjaks tõsta ja fotograaf võtta ja pildistada ja teha ja vaeva näha, siis see võttis 5 minutit, eks ju, et see pilt muuta ära ja ma ei ole üldse veendunud, et klient selle ära tabab, et siin on kasutatud, eks ju, arvuti abi, et see, aga see on selline täiesti suvaline näide, et kuidas nagu ka kõige lihtsamatel küsimustel tänapäeva tehnoloogia tuleb appi, eks ju, et palju suuremad võidud on meil mängus, nagu ma ütlesin, hinnastamises, koristustööjõu juhtimises, graafikute tegemises, kus on inimesed seni teinud nagu näputööd tohutult palju ja vigu sisse tuleb inimtööjõul nagu palju ja nii edasi, et see meie operatsioon, meie see digitaalne taristu on ikkagi üllatavalt tehnoloogia keskne tänaseks päevaks, et meil on eraldi inimesed palgal, kes seda digitaalset taristut täiendavad ja haldavad ja otsivad selle efektiivsusi, et kui sa ikkagi tahad luua sellise süsteemi, kus 800 korteri puhul maksimeeritakse ära kogu vakants, eks ju, niimoodi, et sul on iga lepingu vahel, kus sul on 6 päeva auku, on ju, 2 pika lepingu vahel, et see automaatselt läheks kuskile bookingusse ja müüakse täis ja seal liiguksid need asjad koristustiimi ja haldustiimi ja müügitiimi ja kõikvõimalike tiimide vahel, et seda on võimalik teha vihikus, ja ma soovitaks ka teha vihikus mingi korterite mahuni, et mingi piirini, kui su portfell ei kasva, siis tegelikult sa lisad endale liigset komplekssust sellega, et sa tahad minna nii-öelda nagu tänapäeva tehnikate peale. Et me ise nagu teeme nalja, et ärme unusta ära, et on olemas ka võimalik võtta 1 mammi ja 1 pastakas ja 1 vihik ja lahendada asju. Aga mingist maast tekib see punkt, kus sul tasub juba minna nagu sellesse maailma ja täna me seal juba oleme, jah, nii et meie jaoks tehnoloogia on väga-väga oluline osa sellest, kus on peidus väga palju efektiivsust. Priit, rääkida oleks veel paljust, aga lihtsalt aeg. Peame kuidagi kokku hakkama võtma, et äkki paari lausega võtaks seda juttu kokku ja ma küsiks sult praegu niimoodi, et mis sa nagu sellises 3 või 5 aasta vaates näed, mis meil majutusäris selles segmendis, kus sina mingite äärmuste vahel ja ka äärmustes olles tegutsed, mida sa näed, mis toimuma hakkab Eestis, maailmas, universumis, kuidas soovid? Kui ma teaks seda väga hästi, siis läheks kindlasti väga hästi sellel äril tulevikus veel paremini, kui ta muidu läheb. Aga mis ma arvan, mis võiks juhtuda, on see, et hotellide ja selliste professionaalsete üürimajade ja service apartmentsite, need piirid, need hägustuvad veel rohkem edasi. Siin hägustatakse juba piire kontorite ja jõusaalide vahel T1-s, et väga äge nagu ettevõtmine. Et ma arvan, et tulevikus sellised edukamad majad ei defineeri ennast ainult selle järgi, et kas külaline on nendel on 2 ööd või on nagu terve aasta, vaid et pigem ehitatakse selliseid tooteid, kus kinnisvara suudetakse panna tööle erinevate klientide teenindamiseks. Et me ise nüüd selle diplomaadiga täpselt seda proovimegi teha, et me püüame ära kaotada selle piiri hotelli ja üürikorteri vahel ja tahame siis ühendada sellise hotellitoa esteetika ja teeninduse
samas nagu päris kodu funktsionaalsuse ja ma arvan, et see trend jätkub. Aga ma sellest hoolimata ma loodan, et on turul ikkagi koht olemas klassikalisele nagu heale, väga heale hotellile ja nagu klassikalise mõttes ka, sest et tegelikult oleks kahju, kui see maailm liigub sinna, kus enam taksoust sulle keegi lahti ei tee ja portier sind ukse peal ei tervita, kui sa otsid sellist teenindust, eks ju. Et ise kliendi vaatenurgast siis aeg-ajalt tahan ka nii-öelda ennast premeerida ja olla nii-öelda sellises hotellis, kus sul teeb mulje, et siin toas on rohkem teenindajaid kui kliente, et kuidas see võimalik on. Et ma loodan, et sellistele äridele ikkagi jääb ka koht, aga ma arvan, et prevalveerivalt see nii-öelda hübriidmudel läheb nii-öelda, kuidas ma ütlen, et see vajadus selle hübriidmudeli järele lihtsalt selleks, et ka tootluse numbreid arendajad nagu kätte saaksid. Et see, ma arvan, suureneb. Väga head mõtte, et eks näeme siis 3 aasta pärast või varem või hiljem, et kas nii on ka läinud, aga kuule Priit, ma saate lõpetuseks alati küsin saatekülaliselt mingi mõtte või idee turuosalistele, et nii laialt või kitsalt, kui sa ise arvad, et kas konkurentidele või klientidele või kellele iganes, mis mõtte sa saatest kaasa annaksid? Jah, hea küsimus. Ei taha nii-öelda ei taha seaduse hammasrataste vahele jääda ja õhutada nagu turgu kokkulepitud moodi tegutsema, aga võiks, ma arvan, et hotellid võiksid väga palju võita sellest, kui nad esimese valikuna ei mõtle hinnadumpingu peale ja hindade alandamise peale. Et see tegelikult muudab seda koogitükki kõigi jaoks väiksemaks ja tegelikult võiks, see on nagu lihtsalt keeruline teha ja lihtne öelda, on ju, aga see meelelaad võib-olla juhtivatel kohtadel olevatele inimestele, et proovida mõelda, kuidas seda koogitükki suuremaks teha. Et selle asemel, et lihtsalt hindasid järjest madalamaks kruttida. Sest et ma olen aru saanud, et Tallinn on üks neid pealinnasid, kus on ikkagi võrdlemisi ja võiks öelda väga odav, väga heas hotellis viibida. Ja kahju on, kui me seda trendi ei suudaks murda. No nii, selle mõtte või soovitusega paneme siis päris punkti saatele. Täname kõiki kuulajaid-vaatajaid ka, et oma aega meile pühendasite. 144. osa kv.ee kinnisvara podcastist oli eetris Larseni tegevjuht Priit Vare aitas siin rääkida majutusärist, üüriärist ja sellest, mis nende kahe vahel toimub. Kinnisvara konsultant ja koolitaja Tõnu Toompark olen mina. Ja head kuulajad, kui teil on mõtteid, keda võiks saatesse kinnisvara teemadel rääkima kutsuda või mis teemadest rääkida, andke aga teada. Andke teada klienditugijad.kv.ee meiliaadressile või võite ka mulle otse teada anda, minu kontaktid on leitavad. Ja ega midagi, soovin kena suve jätku ja kohtume järgmistes kv.ee kinnisvara podcastides järgmise korrani. Kõik head.